Taarifa, ho munasaba waho mrengo mvumzi kirasmi waho wanazioni harumwa ezumba za msomo za kizungu, le palashio lahanyu la usomesha ya upanga barnamaji rasmi Ikhlasi ya usomesha wanachuoni ya Qur'an, yo nde mana ikao omwaha unu ye madhwamana wahe Madrasat al-Ikhlas, ha upatana pvadzima no wanazioni, ngwaparao e madhwamana yaho wanazioni, ya ukaye barnamaji ya upanga ili owana wadobaki harumwa e Madrasat al-Ikhlas harumwa ye mezi miraru ya vacances, ha utsaha owana wausome Qur'an, owana wahifadhwi Qur'an, wakahuja wampareni, wamweneshieni ze barnamaji ikao zitolwa zindziani omwaha unu, e namna ya ujandziha, e namna ya ubaki harumwa le daho, nane mapesa heni mnashioni ikao ngudjo kahwenda na ujandziha harumwa le jumba linu la msomo wa dini, Madrasatul Ikhlas, hunu mdjini Pvanadju ya Djuwe. Dhwamana uliyo Pvanadju, dhwamana uliyo harumwa le bavu lahe Mbadani, dhwamana uliyo harumwa ye Tsandraya, nane Komori kamili. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambia ukaya, haina mndru ikao hazaya mwana, e mwana wola hahifadhwi ye Qur'an kamil, bahi ye mbaba ne mdzadze, maudu ntsihu ya kiyama, ngwadjo fadhwiwa fedha na dhahabu, idjo handisa randzi ndapvo sha djumwa ko, hata uwaswili wa daha dju. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu wa ishilizi, rihimi pvanu hasibabu, rihimi pvanu e madhwamana wahe madrasa, hasibabu ndizo nishati za unu mwaha, nishati ikao ngamzidjuwao, e namna zikao fanyishiha. Haka heni mwaha, o Madrasatul Ikhlas, yo mdjini Pvanadju ye Tsandraya, yo himisa musabaka makati hama nda yanu, sha ridja mwaha djana, ridja rendjeza nashati ya pvili, yambwao muhayamu, wa utsanganya wo wana harumwa ye vacances, baada ndo waroha likoli, wakentsi mba pvanu pvadzima, ha urevize ye Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Apvo nge apvo ridja rendjeza ye nashati iyo, iyo ya pvili. Apvo nge apvo unu mwaha, mwaha djana ye nishati ya trende, rika uzifanya zo mbili, sha ritrendeza o musabakatul Qur'an. Yapvo unu mwaha, ridja ngaritrendezao o muhayamu, ili wana wadje pvanu, wadje wahifadhwi, warevize Qur'ani, nge baada yapvo ridje rifanye o musabakatul Qur'an. Yapvo muhayamu uwo, rifanye ukaya, wodjo ufanyishiha wo mwezi wa août, insha Allah. Apvo nge apvo rika upara, rika usenga riparao, e madhwamana waho wana, wadje wandiso sajili, o wanazioni, wadjoka handza, wahime, oharumwa ye nishati iyi. Haizo, risaribuwa, rangu leo, ikao rihantsi ukaya, mwana hatru, Nadjimu, woyi nde dhwamana wa usajili, haina mndru ikao ngudjo kahandza, yandzihe, yadje harumwa ye nishati yaho muhayamu. Nge apvo rangu leo ribuwa, ngariparao, haina mndru udjo kahandza sajili, e sharuti nda inu, ndo ukaya, nge lazimu yo, eni mwana ridjo kahamrenga pvanu, sha nge lazimu yadjo usoma ye Qur'ani. Ankado pvili, eka katsudjo usoma, hunu mdjini ngaridjo uhantsi ukaya, hunu mdjini rihantsi ukaya, ndeni mndru ikao, ngenda dju, rihantsi ukaya, ndeni mndru djo hifadhwi ka yudjo usome Qur'ani. Apvo ngadjo dja rifanye test, edjo bale mwana hadja, kala udjo baliya mapesa yadje ya msajili, pvatsina ukaya habaliya ye mwana, idje rifanye test, rione ukana ye mwana ngudjo udjo usoma, nge wakati ila ndapvo ridjo mwe hantsi. Nge apvo ribuwa, ikao ye rusumu, ngudjo baliya rali zili zisanu, ende yedjo kodja yandzihe ye mwana. Wadjau, iyo nde ya handani, ya pvili tsena, e nishati inu, au ze nishati zinu zo mbili, hukaya pvanu ngapvo musabaka, wo ndo udjulihanao daima, ikao ramba ngaridjo hufanyisa, baada o muhayamu udjo ufanyishiha. Apvo nge apvo zinu nishati zo zo mbili, ngarandzao, ngariparao, haina mndru ulo na muhimu wa hizo ndrongoo zinu, udjo usaidia, ze ndrongoo zinu zo mbili, haina mndru yapvo, udjo djo peha ye sehemu yahahe, rangu kana yedjo ka usajili, udjo honda Nadjimu, eni ulo na mbali ndru, wandru yakadimishe, harumwa zinu nishati zinu, udjo honda ye mwananyasi, ikao nde dhwamana wahe madrasa, na nde mwananyasi Ibrahim Hassan Abdallah, wendo ikao hadhwaminishiwa, ye mndru ikao ngudjo kahandza yatekeleze msaada oharumwa ze nishati zinu zo mbili, na utsaha samaha. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا رسول الله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه المؤمنين الصادقين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. أما بعد، waangalizi, waishilizi watukufu wahe zembawa za matangazo hazontsi pia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hama de namna directeur wahe Madrasat al-Ikhlas al-Islamia yazionesa pvanu horadji. Haina mwaha si ufanyisa nashati ya musabaka, ikao hazipvirilia pvanu. Ama mwaha jana, hosoni mwe Madrasat al-Ikhlas al-Islamia, watriya ndziani barnamaji ya pvili ya mukhayam saifi, mukhayam ikao wo urenga owana wahe Komori kamili, ili wadje wabaki pvadzima ha uhifadhwi na ufanya murajaa ya Qur'ani. Ikao nashati inu riandisa randzi mwaha jana, yapvo unu mwaha, insha Allah, ngarimombo Mungu, e nashati inu yendelee hama kama alada. Haizo, rikusudi rihime pvanu, rionese ukaya nashati ingaendeleao, ili rionese ye Komori, nano ulemengu kamili, ukaya hena mndru djo kahandza yapvehe e mwana hunu mdjini pvanu dju, ili yadje yafanye murajaa wahe Qur'ani ikao ndo yahifadhwi, au yadje yahifadhwi ye Qur'ani, ngasi tayari, e mwana uwo rimrenge ho mihononi wahe madrasa, ili e mwana yendelee ne Qur'ani yahahe. Haizo, riwafikiana ukaya e barnamaji ngedjo handisa ye mwezi 22 yaho mwezi wa juillet, mwezi wa juillet ikao ndo ridjoka hukabili, nde mwezi 22 ya juillet, ndo usiku rehantsi ukaya barnamaji inu ngedjo handisa. Ama ho timizi ho siku ridjoka uhisa raha katsina barnamaji, ama ngarombo Mungu itsisenti, rifanye mwezi hwenda. Sha ama karina udjua rionese ha uthibitifu, ukaya ngedjo uhisa usiku kadha. Haizo, yapvo hama de namna directeur yazionesa, haina mnashioni ikao ngaridjoka humrenga pvanu, ngebidi mnashioni ya ike hahifadhwi juzu ntsanu, wo ushashi, tsi bahi ngudjo usome Qur'ani ndro, heni pvahanu yadjo buliwa ngudjo shinda yasome. Zo nde ze sharuti muhimu, ndo uka ngudjo usome Qur'ani, hahifadhwi juzu ntsanu, tsi bahi ngudjo usome Qur'ani ha undro, haina namna ikao, hena pvanu yadjo buliwa ngudjo shinda yasome. Tsena, ngebidi yo ukaya, yapvo ramba, ngarirengo wanazioni, yapvo ngebidi yo undembe indru wale, rapvo tasi, rapvo mtsana, rapvo masihu, nembe indru hula ngebidi yo, wahundrihe mna riali, rike naye, haizo, rehantsi, rusumu, au mapesa ikao, eheno mnashioni udjo kahandza yadjandjiye, yashariki, harumwa mukhayam, ngebidi yo yatowe riali zihwi zitsanu, rione, ika ngedjo shinda, ziwabaliye, le pvandza ilo ikao wadjoka ubakisha pvanu ha uhifadhwi ye Qur'ani. Ketsuziya ze zitsanu izo, ketsuziya haina mndru ulo bavuni, ulo na msaada, hama de namna zadjiri mwaha jana, e misaada itolwa mwindji rishukuriya, tsena ngarishukuriyao, wandru wasaidiya mwaha jana, ukaya kwadja safufu shashi, nano mwaha unu, heni udjo kahandza asaidiye, miwango ibulwa, ngaridjo humrenga, nane mbahi mbikao ndo yadjo urisaidiya, ika Mungu apvendze, riombe Mungu, e hazi inu, Mnyezi Mungu yarikubaliyeyo, yariwafikishe, yadjaaliye wana wadjo udja pvanu, warohe na marunda, insha Allahu, wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.